Good morning. Today is Monday morning, a hot day, but we are there. Amalawi munivese zimene ndikufuna ndinene. Malawi muno momvesa chisoni kwambiri. Chifukwa anthu ife chimene tikupanga sitikufuna kuthandiza dziko lino ayi. Koma tikupanga zinthu zofuna kuthandiza mafamily athu. It's unfortunate and it's uncalled for. Ino ndizoona ife ngati Amalawi. Anthu amene amativotera ndi anthu Amalawi. Kuti tikhale ndi mayina ndi anthu Amalawi. Kuti tiziwike pandale ndi anthu Amalawi. Kuti anthu aziwe kuti kukula mlepo chifukwa cha anthu Amalawi. Kuti anthu aziwe kuti kuli Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha Amalawi. Kuti anthu anene kuti awanda president chifukwa cha anthu Amalawi. Kuti anthu anene kuti uyu ndi MP chifukwa cha anthu Amalawi. Koma chifukwa cha timayiwala kuti Amalawi amene ativoterawo ifeyo timayesa ngati ife ochenjera iwo opusa. Ndanena zifukwa chani. MCP paiye kasina kawinayi. MCP inalibe capacity to win elections in Malawi muno. Zaoneka ma elections za 2025 kuti MCP singathe kuwina boma paiyeka. Koma anayiwala a MCP kuti ndi anthu andi alliance imene nalipo imene nawinisa. DPP has always won elections on its own. DPP has never relied on people for them to win elections. Koma MCP, for them to be in government from 2020 to 2025, panali anthu oithandizira. Amodzi mwa anthu amene anayithandizira nali Dr. Saulos Klaus Chilima. Anagwira ntchito yopsa. Anapita ku koti nthawi imene kuchita challenge to nullify elections. Pamene MCP inapita ku koti kuti tikawerengeso mavoti. Chilima anapitiriza milandu ija, that's why court ananena kuti phatikizanani kuti iyi ndi ikhale milandu umodzi. Chifukwa kunali koti limene Chilima anapita, kunalinso koti imene Achakwera anapita. Ndanawuza kuti majaji ndife amene tili pano. Bwanyi mphatikizanani mpange one charge. Ndipo sinali charge to nullify elections. Ndeno anawina chifukwa cha anzawo koma anayiwala mpaka mzawo kumupha P. Magazi a Saulos Chilima ndi anthu 8 achi ndamene apasisa kuti today MCP is out of government and it will never be in government again. Forever. Apapa ndiye muzio. Kufa kumene kunafa Chilima kuja forever. MCP so sikhala mboma forever. Ndeno chifukwa cheni ndikunena izi kuti ifeso DPP tisayiwale kuti anthu amene anativotera tiyena kuwalemekeza. Anthu amene anativotera tiyena to respect them kuti 2030 azativotereso. DPP has always won on its own. DPP has always been a champion, being a leader, political leaders on their own, without any alliance to make them win. Ndeno anthu amene mwabwera kuzajoina DPP ngati alliance mulemekeze a Professor Arthur Peter Mutharika. Musabanene zinthu zimene at the end of the day you are conflicting with a vision ya DPP. Pali chifukwa chimene ndanenera mawu amene wawo. Ndisiye uko. Ene ndadabwa kwambiri. Anthu mena kuimbira matelefoni. Sinaziwe kuti Malawi muno
muli zinthu zonyasa choncho. Mwana wa anzanga kulilongwe abereka nyama aliku ndifuna pamene popo ndibwereza kwambiri ABC Anti-Corruption Bureau anatumidwa to investigate kesi ya sugar. Anakapita kukanengo kapeza ma warehouse full of sugar. Yeyo anauzidwa ndo mkuru wa Anti-Corruption Bureau, Anti-Corruption Bureau ACB, kuti don't proceed under the instructions yochoka ku powerful cabinet minister. Ndeno ndichenjeze amene mkuti powerful cabinet minister chwa sakuziwa kuti umoyo wake uli pachiswe, sakuziwa kuti ndi ulendo umene wakupita. 2 kusukoma kwapezeka kuti yomwe powerful cabinet minister ali ndi mwana wa mshane wa mkazi amene ndi operations kaichani amene akutulusa iye akugwira ntchito kusukomako amene akutulusa zina ake nangoli bisira darapa koma ndi msikana akunyengana ndiwo uje ni powerful cabinet minister akutulusa ma tons and tons and tons and tons kuchikwawa kwa side investment iko moti mene ndikunenera pano zuro usiku atulusa matanza ambiri kwa basi kutoka kuti muno sugar auti zisowa ikasowa sugar ndekuti mitengo iwo wazipanga mitengo akulu kumeneko sikukhala munthu makhala pampando jaswandanena kuja chifukwa cha anthu munthu maziwika kuti ndi wakuti chifukwa cha anthu munthu makhala president chifukwa cha anthu munthu makhala minister chifukwa chakuti anthu asankha president uja kuti iwo akuchite appoint as a minister. Amalawi chenjerani chifukwa zimene ndaziona ine pano Malawi muno muchuluka imfa zambiri chifukwa posachedwa pa anthu aziyamba kuziombera wokha posachedwa pa anthu ayamba kumwa matemeki. Ndaona muli kuchuluka imfa zambiri Malawi muno koma ndikuchenjezeni zinthuzo mnapanga nokha. And 2 manyumba ambiri ama cabinet ministers abisa ma tractors abisa magalimoto abisa zinthu zimene manyumba kumene abisako wauti inuyo simungaganizire kuti mnyumbamo eti kukumba pansi galimoto kuzera pansi kukakhazika mnyumba moti muli magalimoto amene anazera nawo pansi kukakhazika mnyumba moti muli zinthu za ma ministries mipande ya kuma ministries ino ndithu ndizoona Amalawi kuti ndizoona zimenezo Malawi Cargo Center izikapereka ngongole kuma former ministers MCP kuma former ujene mama MPs ya MCP ndizoona imene kuti immigration izikakhala ndi ngongole ya ma MP immigration izikatenga ndalama kupereka ma MP MCP ndiye anthu ambiri akuganiza kuti anthu analuza umu akuluakulu chonde opana Malawi chonde sukoma kukatenga ngongole MCP yopangira kampeni zona Salima Sugar ndimene nandipweteka ine Salima Sugar kuguzera mnyamata wina wakuchiweta pali uchi pacha zina chinoso mulira ndi kosamu 600 million kuti akagweseka mlepo Karua ndi afoma atone jenoso ena kukapereka chakwawoko azipereka mwa anthu ma 45,000 kuti asavotereka mlepo ayi ujene register political parties muonepo kanthu pamenepo chonde chifukwa mwanthu tisakhale above the constitution. We are all below the constitution. Nobody is above the constitution. Zina zimene ndikunena apa nizanenabe zinthu zina zimene inuyo simukuziwa. Ndeya president anthu akudowa afuna kuti ambiri azakuoneni makamaka mafumu kuti akusimikizireni kuti ali pambuyo pa inu zimene zasiza pankaso 2030 dowa overwhelmingly vote for DPP
and so vano pano ndikupita so kunchishi akunchishi chonde make Malawi great again ndi bungwe limene likufuna kuti libwerese transparency and accountability m'Malawi muno. Ndeno panopo cholinga cha ife ndi 3 objectives: 1 to protect the president, 2 to protect freedom and democracy, 3 to fight against corruption. Nde anthu akunchishi inuyo mnali very liberal panopo ndikupe pano nonse kuti msapote Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa 2030 DPP kuwinaso. Mawu amene kukuuzani pano kaya wina kufuna kaya safune pa 2030 DPP kuwinaso siku zakhala MCPI nde nonse bwerani nonse ngatanzana kusalima onse azisapota Professor Arthur Peter Mutharika. Deza ndi imene yayamba kale talanda maripoti kudeza akudeza abwerani ifeyo zonsezo taziwa kuti mukufuna kuti muonane ndi mafumu amdeza munoseno. Inuyo president athu ali wokonzeka kukulandirani chifukwa Malawi there's a big revolution, make Malawi great again ndi bungwe limene liyesesa kuti President Arthur Peter Mutharika agwire ntchito yake bwino. Ndabwerako kumeneko so ndikubwera ku zipatala tatulukira kuti Central Medical Stores kuli katangale syndicate in billions yopya in billions zimene amapanga amatenga mankhwalaja apisa ngati I will just give you an example. Mangochi kuti mankhwalaja apita ku Mangochi kuja akafikira ku stores ndeno ku Mangochi kuja achita identify ngati clinic kwa Mbaruko mankhwala amene atatumize ena akafikira pa Mangochi boma pacha ndi akatengaja ngati kupita clinic kwa Mbaruko kucha pamene mankhwalaja akubwereranso ku Lilongwe ndi zimene amapanga amapita kumene kucha akapita kumene kuja 2 days amatenga mankhwalaja kubweranso ku Lilongwe kukagulisa ndi amene mankhwala upezeka ma private hospitals. Ndi zimene syndicate taitulukira imene is worth about 44 billion syndicate imene nde akuluakulu ku Central Medical Stores takuchi panopa taziwa china chilichonse chimene mukupanga mukatumiza ngati kurumpi kapena ublanta kuno ndekuti oru kapena chikwawa ndekuti mankhwalawo apita a certain clinic kukwawa ko osapita pa boma pacha ndikumene kuja makatengedwa mankhwalaja kupitisa ku blanta kukagulisa ma private. That's why ndiko ma Indians ndetu kuchenjezeni ma Indians kumene muliko tikukuziwani nonse ma Indians amene mupanga zimenezo ndi these crooks kuti mzugura mankhwalawo aboma inu makasinthisa marebo kukhala ngati kuti mankhwalaja maoda kunja mankhwalaja musanaode kunja akuluakulu mwatulukiridwa ndikuti tonse tikukuziwani mulimbimo make Malawi great again yukubwera ikhala ndi ma inspectors ikhala ndi ma controllers ikhala ndi ma wearers ikhala ndi anthu amene azikhala ponse ukuchitani monitors mene mkupanga. Ma Indians, please, if you don't want to be in Malawi, just get out of this country and go back home. Chifuka sakuti ifeti zikangana ndi inuyo ngati boma la India zinena ngati kukuzondani pamene inuyo mupanga zizakuba muno Malawi ayi. They make Malawi great again atulukirika syndicate robbery, the biggest robbery in the history of this country in the Central Medical Stores. That's why mkuti mzipatala mulibe mankhwala, mzipatala kai mulichani, zinthu zake ndizimenezo. Another scandal imene ya koma hii nde scandal ya ku Minister of Agriculture. Scandal imene hii nde ya ikuru kwa mpiri amatulusa fetereza, amatulusa chimanga, amatulusa chani kukhala ngati agulisa ku Kenya pamene chimanga chija chimabwera aso Malawi agula Malawi government kupereka ndalama kuti agula chimanga pamene iwo chimanga chimene chokhala ngati agulisa kumabwera nachonso ndetatulukira. This syndicate is about 340 billion imene anthu awa agawana chenjera nonse amene munali ku Minister of Agriculture
from whatever position you were to the smallest man kumene koko mumangidwa takuziwa nchina chilichonse panopo sitinanene zambiri koma tikumbwandirani tukumbwandirani make Malawi great again tukumbwandirani iniyo konzekani kuti kumaurako muzikagonako chwa tikumbwandirani hey tikumbwandirani chwa mufuna kuti mupange kuti Professor Arthur Peter Mutharika kukhala ngati iyeyo walephera kuyendesa ziko pamene inuyo you have dug a big hole kuti akuti agweremo mugweramo ndinuyo koma ndinakakondwa kuti anthu amene awazikhala firing squad kuti titane nawo wonse akatangale awo tikhale ndi Malawi wanyuwani chifukwa these people have destroyed this country. Ndeno anthu ena kufusa kodi bungwe liliyamba liti kuchita ifeyo we are ready this week to start. We are ready this week to start. We just need a legal document, a framework ikhale apo imene tufuna kuti tipangishe this week and we can partially launch it this week kuti anthu ayamba kale maweras athu ayamba kale they are all over my inspectors ayamba kale ndamene akutulusa umbono uwu umene ukubwerawo kuti ku Central Medical Stores the biggest syndicate ya 44 billion imene yachitika kuchoka mu July kuzafika mu October ramuno yapangika imene ndetikumbwandirani nonse ku Central Medical Stores. Then ndima nyumba ano amene mwamanga tikwaziwa magalimoto amene mwachita zonsezo tikuziziwa china chilichonse tikuchiziwa. Malawi Electoral Commission takubisirani zinthu zambiri koma anthu amene mwawinisa ambiriwa they are not supposed to be in parliament, especially ma MP ya MCP mwakhala mukuwawinisa pakatangali ndiye wonse wachoka mu parliament chifukwa tiyamba kuulula zimene mnapanga china chilichonse kuti anthu apezeka ku parliament ndiyena amene inu simunafune kuti apite ku parliament zonsezo tiziwika pa mbarambanda kuti inuyo amuziwike chifukwa ambiri ino muchoke ntchito ku Malawi Electoral Commission iko musiye kuti kukhale a new Malawi Electoral Commission imene ili for the people of Malawi wasate biased one like the one that is there now. Ndachoka hapa inu amwenye ndiwe powerful minister amene mugulisa sugar inuyo kulilongwe ukanengoko tatulusani sugar yo chifukwa mawera zathu apita kale kumene koko ndiponso kumene koko taona kale tili ndi mafailo anu onse ma documents amene munthu yanapanga zonse tinazo munyamata will give you state protection tinena nda president ati kuti akuchita kubweresa mafiles onse amene you started investigating kuti anthu akuba sugar ena sugar kupita ku Rwanda wina sugar kupita ku Kenya nde zonsezo ndi ku Burundi zonsezo zibwerera kuti anthu onse amene ali involved even including ma transporters amene analemba kuti atenge uchetira na matruck iwo tilanda china chilichonse kuti chibwerere kwa Malawi will auction them kuti ndalama zonse zibwerere kwa Malawi zimene anthuwa aba ndiponso aba ndalama zambiri because the total amount of bill is 2.8 trillion kwacha imene yabedwa Malawi muno osati 3 ija ndina ya 3 ija indi 2.8 million dimene it has nothing to do with the 3 million that they spent so altogether talking about 5.8 million zimene zinonongeka muno Malawi tachoka hapa apa ndi uchita mantha ndikuti ndiulule chifukwa zinthu zake zochitisa mantha kwambiri koma sindiulula chifukwa tufuna kuti chilichonse chimene achitacho tikuchiziwa chilichonse kumene ubisa ndrama ndendipempha president musinthe 5,000 ija makara ayenaso pano aja akale narrow and void kuti anthu atuluse ndrama zonse zimene abisa chifukwa ali ndi suitcases of ndalama ndeti mafuna kuti make Malawi great again musinthe kuti kwacha yathu from 2,000 kwacha uneke mwantundu wina 5,000 kwacha uneke mwantundu wina kusogoroko tizaichose 5,000 kwacha ibwerere pa 1,000 kwacha kuti chuma chathu chambe kuenda kumbuli tizaphe 2,000 kwacha tipe 5,000 kwacha
kuti current 1000 kwacha kuti chuma chathu chambe kuenda bwino. Ndio amene mwabisa ndrama zanuzo. Make Malawi great again is a strong appeal to our professor kuti the sooner we do this change of currency the better for us. Tisinthe maonekedwe a ndrama yathu yokuti ma suitcases and suitcases mena abisa kuti apange kampeni kugwesa boma la Arthur Peter Mutharika zikanike. Ndeno tikupempha pano kuti tasinthane ndrama kuti awa zonse ndrama zimene abisa zikhale mazudi basi zikhale useless and zimene zipangika as soon as possible. We are advocating kuti kuzafika December ndrama izo ikhale ngati yasinthidwa. Chonda president timvereni ifeyo tikuziwa tabisa zambiri panopo, tabisa zambiri panopo a president sizofuna kuti tichenjeze anthu apa, anthu aliyesa amve chifukwa make Malawi great again tabisa chisisi choopsa papa, tabisa chisisi choopsa. Our objectives ndikumbusesa Malawi is 3. 1, to protect the president. 2, to protect the freedom and democracy. 3, to fight against corruption. Then operational ones in the transparency, accountability, a rule of law. Then a subsidiary to that, high integrity and ethics. Zimene fe tukunena pano basi zonsezo zilimene mndetu kupempha president chonde urgently let us change this money. 5,000 ioneke mwantundu wina, 2,000 ioneke mwantundu wina, 1,000 tikani 1,000 iyo koma nayonso tisinthe kala kuti ioneke mwantundu wina. Basi ndeuti awa tathana nawo awa, ndeuti tathana nawo vumasuitcase ava ndrama a president Arthur Peter Mutharika professor chonde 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 chonde. I'm just a drop in the ocean. I'm nobody. I am nobody. I'm nobody. I should repeat this. I am nobody. Kumasta sintani sanga drama so. Kuli ma suitcases and suitcases and suitcases and suitcases of money. Ma container and habisa drama in containers. Kuli ma container 5 underground full of money. Tasinthani zimene za president chonde ife tufuna kuti by December ndrama yose yachita amene alinazo apitise ku bank by December tufuna ndrama isinthe chonde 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 chonde. Professor atu chonde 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 tasinthani ndramayo. Mukasintha ndramayo awa zonse zawo zathera pompo. Ndetasinthani ndramayo chonde and aliyesa amene ndi account yakunja imene isina piti unexplained one imene ikhale blocked. Kuli ma account 4 ari ku Morocco, kuli ma account 10 ari ku Dubai, pari ma account 10 ari ku Kenya, pari ma account 10 ku South Africa, pari ma account 7 ku Zambia, pari ma account 8 ku Tanzania, pari ma account 5 ku Mozambique. Ndi mwina mutabisira dara sitichura mosemu let us block it. Akubolisha sosaja let us block it. Tuwauze department ya state ya United States of America atitandize monitoring all the banks failing which that country must have financial sanctions. Ndio tititana nao anthu amene wao mawa wa ife tukufuna tukuchitena advisor president a president athu okoma mtima inuyo amene simudana ndio aliyeso tasinthani ndrama by December let us change our currency kuti currency yathu ikhale Malawi kwacha but different color and different printing muona ndrama zawo zonse zikhala za zedi and sinufuna unena zambiri chifukwa ndabisa zoopsa chisisi choopsa chisisi choopsa anthu inu mwapezeka ndiponso mwapezeka ma girlfriends anu wonse tikwaziwa tili ni ma pictures kose kumena kuyenda yena athawira kunja yena kutero kwa kupita ku America koma ku America tufuna tichita wonse amene apita pakatipo 3 months ago paka pano America itithandize to make Malawi great again. We'll write a letter to the Embassy of United States and State Department to help us to track these criminals kuti abwerere azaimbidwe mlandu kuno ku Malawi chifukwa we don't want anybody to disrupt the activities and the leadership of our professor, the greater
and the greatest Arthur Peter Mutharika. Ndimawawa ndinene kuti zikomo kwambiri for listening, zikomo kwambiri for everything. Remember, I am nobody. I am nobody. The most hated in the history of politics in this country. Anthu ena ntchito imene ndimapanga ineyo akudierera kopya, anadierera kopya kumanena kuti matipate. Anyway, I cannot say much. Koma Mulungu kumwamba aliko. Let me stop here. Good morning.